Pengelola usaha sarang burung walet bakal ditertibkan, sebab penyebaran rumah-rumah usaha burung walet yang tidak beraturan bisa mengganggu ketenangan masyarakat. Bangunan sarang burung walet di Palangkaraya pun makin menjamur. Sejumlah rumah penduduk dan ruko disulap menjadi tempat pengembangbiakan burung walet demi keuntungan yang menggiurkan. Namun, ternyata ada persoalan yang tersimpan di dalamnya. Di antaranya adalah berpotensi menyebabkan 24 penyakit yang menyerang otak dan saraf, serta penyakit lainnya. Ditambah lagi polusi suara yang ditimbulkan oleh alat memanggil burung walet. Sehingga perlu adanya pengaturan dan pengendalian dalam rangka untuk menjaga kelestarian dan kesehatan lingkungan dan memberi ruang usaha kepada masyarakat mengelola usaha burung walet, termasuk kontribusi yang didapatkan pemerintah Kota Palangkaraya dari usaha sarang burung walet tersebut. Tidak hanya permasalahan sarang burung walet saja yang sebenarnya bisa mendatangkan pendapatan asli daerah, izin galian C pun belum dimanfaatkan secara maksimal. Dari Palangkaraya, Agus Yusar, Permata TV mengabarkan.